Sanja kaham joto Tripura hani tin Tripura sa lukurokno ang Sopanda Burma Tripura sa sengkrak mothani president ngui tini social media ni bisingtui tini dofarokno kisa kokocharmung ang mapaikya tamni hinba tini bobagra je tini dofarokno chubasu sanmani tui ang sanani muchungkha Hari sing joto sini Tripura sarok sing je jani ja chuktui sini bobagrano chobalayana ang SA president ngi bo Tripura sengkrak mothani ngi 50,000 rang sing yafarnai ek dui dini bisingo sing sini bobagrano rang yafarnai ngkai aba hagina sing 2019 ni simi sini dokfarango sini Tripura sarangno sing suboi phayo tai sini lockdown ungtong prubo sini bobagra je sini Tripura sarango baira hasteo haksalo tongnai baira ba bidesh roko tongnai other state roko tongnai rongno tubnani bagui jeng 1 lakh rang bono bini bisingti ke chubakha jeng tebo subai thangnai abon bagui sini Tripura hani joto sini takuk bukuk Tripura sarok norok phaidi jeng joto yak koglena tai chimgo sungbai kedali jongnai joto Tripura sa sengkrak rok bairao chakri khai jongnai rok chini joto sengkrak rok no ani khani hamjakma chiba yafaro tamhima borongni chuba chubai jeng obai ke chini dokhani bagai chubai manai jongo jeng bwskangni salobo taibo kaham kai chuba lainani bagai phaidi jeng joto yak phologlai thansa ke samung tawanai hambai